Siamo a posto che guarda solo o con qualcuno Ma questo cos'è? Un regalo o è la tua iniziativa? Un regalo Beh sensazioni? Buone Buone, sei voglia? Un po' d'ansia? No, niente, perfetto Allora andiamo a divertirci Oh my god, ti chiamo? Buone, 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 buone Buone, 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 buone Buone, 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 buone Buone, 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 buone Buone, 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 buone Buone, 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 buone Buone, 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 buone Buone, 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 buone Buone, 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 buone Buone, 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 buone Buone, buone, buone Buone, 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 buone Buone, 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 buone Buone, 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 buone Ok, sulle gamme, sulle gamme Sono solo Ok Bellissimo Ok Allora ho aumentato la figura Allora? Ci siamo Hai tipo Yeah